Neta que tenemos que quedar dentro de los primeros 10, güey. Puto, si no quedamos ahí. Battle Royale. Marca un punto de descenso para tu equipo. Ya, Tú lo guiarás. una, güey. Por lo Gastos menos cercanos agarrar en el puto posición. Lora. Vea la zona segura. Caigan todos, caigan todos. ¿Tiene raza? ¿Viene raza? Pregunta. No hay nadie. Domina todos Sí, los sí. objetivos de la zona. Contacto al Zona frente, de suministro contacto al frente. localizada. Avanza y asegúrala. Hostiles entrando al área. Vigilen el cielo. Pero se fue de largo, se fue de largo. Se fue de largo, se fue de largo. No disparen, no disparen, no tiene más. Traigo caja de placas. Contrato actualizado. Nuevo objetivo identificado. Ahorita se las doy. Luis, ¿dónde andas, güey? Contrato actualizado. Nuevo objetivo identificado. Tengo caja de placas, la voy a tirar aquí. Marcando puntos de Marcando munición. blindaje. Caja de placas, Chris, lleguen en chingado. Marcando blindaje. Objetivo Ah, esa principal tienda, no, esa cumplido. tienda, esa Todas las cajas de suministros encontradas. Hay un puesto de venta por si necesitas suministros. Toma, Chris, ahí te dejo mi dinero. Dinero en efectivo. Coach, estoy escuchando ruido en tu micrófono. Sí, ahora sí. Están muy roncando, güey. Efectivo a la vista. Entrega de armamento aliada en camino. Ahí es serio, güey. Como se quita de edad. Escucho un ruido bien raro en tu micrófono. Sí, güey. Ataque de racimo enemigo en camino. Seas mamón, güey, techo. ¡Enemigo me dispara! Arriba. En el lado izquierdo. Del lado del búnker. Está exactamente 20 arriba de metros, nosotros. Sí, 20 metros. Por donde está el búnker. Yo tengo que 4 metros, yo tengo 4 metros. Ya se fueron a la izquierda, sí. Se fueron a la sí, tenemos que ir de frente. ¡No! ¡No! ¡Hijo de puta, güey! Esto es el Gulag. Sobrevive. Podrás regresar. Prepárate. Es tú. Gana aquí y volverás al combate. Pierde y tu lucha habrá terminado. Sigue, soldado. Ahora, acaba con este infeliz. Lanzando aturdidora. A tu derecha, chico. ¡No! ¡Mames, güey! ¿Qué es eso, güey? Lanzando Yo lo aturdidora. aturdí, güey. Tu equipo tiene el efectivo. Puede pagar por tu liberación. ¿Sí los tronaste, Chris? Ah, te dejé uno batido, güey. Sí, güey. Thank you. Está Marcado. puta madre, güey. Me bajaron coolerísimo.
disparos arriba de ustedes, Disparos arriba de ustedes, para que tengan cuidado. ¿Qué? No, es que no escucho, Bricio. Hay un ruido ahí raro que escucho contigo. Soldado enemigo acercándose. Vi disparos ahí. arriba de ustedes, para que tengan cuidado. A la madre. Ah, no, esa Anubis traes estática en tu micro, güey. Traes estática, no, esa. No te escucho bien. Yo salgo primero, güey. Tú te feria. No, dame una parte del dinero, güey. Por si nos matan uno u otro, güey. Ahí con eso. Ok, voy. Ahí se escucha un ruido raro. Sí, güey, lo escuché acá con Chris, Chris. se escucha un ruido bien claro, güey. Checa tu micro. Voy a comprar caja de municiones. Siento que el Chris va a estar como tocando. Marcando suministro. Tengo algo de blindaje Ya corporal estamos bien. extra. Voy a comprar Olvídelo. UAV. Bueno, Ahorita no. Ya no. Ya compré un UAV, güey. Ya no me alcanza. ahorita voy. Ya está el bunker. Hijos de puta que nos habían matado bien, culero. Gente, carro. No hay nada. Veo al contrato de carroñero. Subfusil por aquí. Ándale. Acá está una caja de municiones, para que no compren. Tráela. Ya compramos hace rato. Yo también. Ya lo traigo. Ah, no, el trofeo no. Entonces dejo la caja de municiones y agarro el trofeo. Tengo algo de blindaje corporal extra. ¿Puede disparar, güey? Bien, iré a casa. Sí saco el helicóptero de ahí. Una entrega de armamento en camino. Casa de suministros marcada. Asegura el paquete. ¿Voy con ustedes? Aquí estoy. Gas acercándose. Reubicando zona segura. Voy de acompañante. ¿Traes trofeo, Vicio? Sí, güey. Sistema Trova desplegado. Tomaré el control. Ah, por el oro. Ah, mira. Hay dos cajas, ¿no? Ah, no, es una. Tenemos 40 segundos, coche, para agarrar el oro. Sí, vale, vale. Siguiente objetivo localizado. Madre, También iré. yo no pude. No puedo. Creo que sí pude, güey. No, me vas a subir. Oh, la verga. Objetivo localizado. A ver, coche, te ayudo. Bueno, ya valió, verga. Encontrado. Sí, sí, vámonos, güey. Todas las cajas de suministros Tengo algo de localizadas. blindaje corporal extra. Voy de acompañante en agua. Coach, voy contigo. Sí, sí, sí.
Alguno necesita esto. Se alcanza a agarrar el chaleco. Tomaré el control. Marquen punto, bandera. Nada más trucha porque esa torre está llena de camperos. Hay un puesto de venta por si necesitas suministros. ¿Entiendes, Chris? ¿Chris? Ya escuché. Ponte un UAV o control. Reconocimiento activado. UAV ingresando en la zona. Atención, UAV seco. Regresamos a la base para reabastecernos. O subir, güey. Bien, iré hasta aquí. Tomaré el control. Voy de acompañante. Voy a ir de acompañante. ¿Bandera? Esto no está mal. Encontré un contrato de reconocimiento. Escuchan putazos. Aquí adentro. A la ubicación marcada. Asegura el área. Ocho, ¿por qué te vas? No, es que apuntar bien, güey. Perfecto. Voy, Chris. Aquí está Chris. Voy de acompañante, dando apoyo. Oh, valió pito, güey. Ataque de racimo aliado en camino. Sí, me bajaron amigos. Me dieron a mí un chance. Tengo placa, güey, no tengo placa. Tengo que putear ahí, güey. Ahí va el UAV. Reconocimiento activado. Ahí está Chris. Tenemos un güey. UAV Vamos por ese güey. ingresando en la zona. Vamos al lugar objetivo. Vamos por él, Chris. Matándolo, güey. Tu compañero está en el gulag. Si sobrevive, podrá Estableciendo replegarse. destino. Atención, UAV seco. Está bueno. Regresamos a la base para reabastecernos. Chris, es que no te escuché, güey. Cuando te dije vamos por ellos, no te escuché si dijiste sí, güey. Gas acercándose. Reubicando Dice zona que es segura. otro acá de este lado, güey. Ya está, güey. Está, güey. Unidad armada. Vas a irte ahí por la... A tu compañero le dieron una paliza de aquellas. Lo enviaremos. Derechito está, está. Güey, dinero. Chingue. Coach, ocupamos dinero, güey. Ocupo tu dinero, coach. Tu dinero. Coach. Chris, prepárate, güey. Cae en el helicóptero, güey. Van a venir por su loadout a huevo, güey. Son demasiadas cosas, güey. Bien cabrón. Tomaré el asiento del piloto. Oh, revivieron a alguien, güey. Acaban de revivir a alguien. Está aproximando. Yo volaré. Loadout. Acaban de pedir loadout. Vamos con Pique. Nada más de uno. Nada más de un güey.
Nada más un güey, Está en la casita. En la casita de... Ah, son dos güeyes. Ya los vi. ¿Dónde están? ¿Dónde están? Ahí Se están está adentro, güey. moviendo. Están en esa casa, güey. Están en esa casa. Están en esa casa, güey, Traigo Ghost, así que no me van a ver. Si ustedes pueden llegar por ese lado, estaría toda madre. Déjalos distraigo, espérame. Voy a disparar, voy a disparar, voy a disparar. Yo por aquí. Ahí voy. Marcando punto de reunión. Güey, los marqué, güey, los marqué. Sí, en azul, güey. No, en amarillo, güey. Yo estoy en amarillo. En azul. Aquí está en Marcado, azul. verga, güey. Está en azul aquí, güey. En amarillo. Coordenadas marcadas. Pero, güey, no estoy cerca, no estoy cerca. No estoy cerca y no tengo... Chris, manera de voy a estar estar a tu lado derecho, aquí. Mira el contrato. Se acabó. Están aquí, mira, en este Se está edificio. moviendo. Falta uno. Pues no sé. ¿Hay un sniper? Se Allá. está moviendo. Objetivo aliado, objetivo aliado. Aquí tenemos carro. Yo seré su conductora. Vámonos, vámonos, vámonos. Súbete, Alicia, súbete. UAV enemigo arriba. Va a haber gente aquí en la tienda. No vi gente. Oh, Fuera pinche de mi camión está camino. Yo puterísimo. conduzco. Tomaré el volante. ¿Alguno necesita esto? Va a haber gente, señores, Va a haber gente. ¿Estoy profi? No, güey. Gas avanzando. Nueva zona segura localizada. Agarramos bounty, ¿no, Chris? Objetivo de recompensa marcado. Mátalo. Sí, güey. Bien, iré hasta aquí. El gas está avanzando. Yo seré su conductora. Ah, alguien agarró un carro. Vamos a ir a la zona segura. Están en la tienda, güey. Nos encontramos en el vehículo. Estoy aquí afuera, güey, lo estoy esperando. Ahí viene un camión, viene un camión, viene un camión, viene un camión, viene un camión. Se detuvo. Hay gente que le está disparando a la otra tienda, Yo seré su Súbanse, conductora. súbanse, del lado derecho. Punto marcado. De este del lado de esa tienda hay gente, güey. Tienen que comprar. ¿Qué pedo, Chris?
acompañamos. Vámonos, Chris, vámonos. No tenemos zona aquí, güey. Sigue el cuerpo. Algo que no te escucho. Gas avanzando. Oye, alguien está apuntando. Estoy de Ah, tu eres tú. lado. Deseenme suerte. No mames, ¿quién me está Tú, apuntando? Coach, maneja, güey. Para que los distraigas, güey. Entrega de armamento. Se dirige hacia allá. ¿Quién fue? Mierda, ¿hacia Sí, yo dónde? fui. Pero maneja para otro lado, güey. Si los ves, nos dices. Chris, ¿qué pedo? ¿Están reviviendo a alguien? Sí, güey, ahí está la tienda, güey. Ahí está todo el team, güey. Al área. El gas está Entra, Chris, avanzando. entra. ¿Qué pedo? Se nos acabó el tiempo. Chris, ¿qué pedo? ¿Hay Olvida el gente? contrato. Chris está bien lejos, güey. Güey, Chris, está en la ¿tienes otra gente? tienda, Chris, güey. ¿tienes gente? No te escucho, Ahí güey. está. Muévanse. Diríjanse a la zona segura. No, Chris estaba. Abatido. Solo quedan 25. Amenaza neutralizada. Chris, avísame, güey. No te escucho, güey. Si no te confirmo, no te escucho. La tienda está un matea- team en la tienda completo, güey. matea dos, güey. Sí. No, creo que está un team completo, güey. ¿Qué vivieron, güey? Sí, güey, pero no tengo balas No. ya, güey. El Chris, carro ¿vas está conmigo? bugueado. Chris, ¿vas conmigo? Lanzando de Ataque fragmentación. aéreo de precisión al gas. Marcando una zona segura. Atrás de nosotros, atrás de nosotros. Coordenadas marcadas. Estás, Chris. Date la vuelta, te rodeo, te rodeo. Tiene un UAV, tiene un UAV. Ahí alcanza a pedir a uno, güey. Está avanzando. Ya me empiezo a meter a la zona, ¿verdad? Vamos a ir a la zona Ahí están, segura. mira, ahí salieron. UAV ingresando en la zona. Y No lo logré quebrar, güey. Prepárense para el Atención, reconocimiento UAV de seco. zona. UAV ingresando en la zona. Un enemigo te está rastreando. Ten cuidado. Quedas en Ah, no seas mamón. Ya, güey, ya vale. Sí, güey. Chris, ¿estoy contigo? Gas acercándose. Pero esto tienes Reubicando que meter zona nada. segura. Chris, hay dos güeyes. UAV seco. Güey, no mames, somos contra dos, güey. Contra dos, baby. Contra dos. Contra tres, güey. Viene uno de frente. Mira, ahí traemos uno, güey. Punto En marcado. naranja, en naranja. No. Ya somos nada más dos equipos. Somos 1-1 contra 3, güey. 1-1 contra 3. Ahí. Estás perdiendo terreno. Aquí está otro güey, 22 metros. Me iré por aquí. Ya lo vi. Me dieron.
¿Mata uno? Estuvo muy cerca. No, no sé dónde está el otro, güey. Pero no trae Ghost, eso estoy seguro. Va a tratar ir por su loadout, creo. No, no, no. No trae Ghost, güey. No trae Ghost, estoy seguro. Porque lo vi en el mapa, güey. Juntos. Casa avanzada. Lo más juntos. Nueva zona Me iré segura. por- Ataque racimo, ataque Aquí. racimo. Ataque de racimo enemigo en camino. ¡Cúbrete! Juntos, espérense, no se paren. 28. ¿Dónde está Bricio? ¿Dónde está Bricio? Acá me parece por enfrente. ¡Oh, no mames! ¡Ghost, mátalo! ¡Mátalo, a huevo! ¡A huevo! Güey. A la verga. Muy No bueno. sé, mamón. Ah, la mierda, güey. No, güey, no ocupábamos, güey. Ya traíamos maldición desde ayer, güey. A la verga, güey. A la verga, güey. No, nos la pelaron durísimo, güey. A la mierda. Sí, a huevo. GG, brothers, GG. Good game. Güey, Ey. hice un puto kill, güey. ¿Ya y viste? hice el kill, güey. Güey, el Hice único el kill que kill, hizo güey. fue el Fue- kill, güey. Fuiste el MVP, güey. Güey, mataste, o sea, ya mataste al güey con el que ganamos, güey. Tómale una foto a esa madre, güey. Ya, ¿Y sabes Pues, qué es lo chicos, mejor, ya. güey? Está grabado, güey. Déjame